Wala yu'tihi at-taubata illa waqt. Dura wa yansawna al-kubura wa yansawna ayuhibbunal mala wa yansawna al-hisab. Saati bakal teko apa zaman ala umati ngatasi umat ini. Yuhibbuna ingkang seneng sapa umati khamsan ing barang lima minal khisali sing boro-boro tingkah. Wa yansawna nglalekno sapa umati khamsan ing barang lima min muka baladiha saking kosok baline khamsan. Waliane khamsan. Iki kuna manane kosok balen misale waliane khamsan terus yang tadi. Yuhibuna seneng sapa umati adunya ing donya. Kaya solo namung ketungkol sapa umati biya kelan donya wen sona lan lali sapa umati alus bae akhirat. Ayat rukuna tesih ninggal sapa umati alam alai amalil akhirat karena akhirat. Wa yuhibuna lan seneng sapa umati adura ing omah. Omah manane ya omah ditinggoni fa syata hiluna mung ketungkol sapa umati. Bizinatia kan mas-masi omah. Wen sona lan tadi sapa umati. Wen sona jam-jam. Wen sona lan tadi sapa umati al-hisab ing hisab. Al-hisab ing hisab. Aya faluna tegese lali sok. Wen sona lan tadi sapa umati al-kubur ing kubur. Ayat rukuna tegese ninggal sapa umati al-amala ing amal ditanwiriha krana madangi kubur. Wa hibuna lan seneng sapa umati al-mala ing dunya. Fa istahiluna moko ketungkol sapa umati bijamihi lan ngumpul nomal. Wa insana lan lari sapa umati al-hisab yang hisab. Ayakhiluna tiksilali sapa umati an hisabillah saking hisab Allah iya hungga umati bihi kelawan ikilah mal. Wa inal malam mengko sak temne dunya. Dunya sing mbok senengi iku potensine muk halaluhu te halal mal iku hisabun tetep dihisab pangeran. Wa haramuhu te harame mal iku ikobun siksa. Dunia potensinya mau loro halal wae dihisab sekali salah no diikop disiksa. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umat aliyala ing anak atau keluarga ya ahlal bait tegese keluarga. Bayan sawana lan di sapa umati al-hura ing widadari fisinan ing dalam swarga. Wa yuhibbuna lan seneng sapa umati an-nafsa ing hawa nafsu detok sing dikaruna wae dituruti. Bayan sawana lan di sapa umati Allah ing Allah. Biaya tabiu gambaran untuk anut sapa umati murada anfusihim ing karepe awake dhewe. Wa trukuna lan ninggal sapa umati awamir Allah ing propro perintah Allah Ta'ala. Dewe kanjeng Nabi hadis iki ditutup hum minni doa'u. Hum utai wong sing kelakuane ngono iku, hum utai sing kelakuane ngono iku minni sange ingsun iku doa'u iku wong-wong sing adoh. Ane terbebas sih waduh, itu ora urusan be aku dorong Jawa, mereka itu semua nggak punya urusan sama saya, dianggap orang nopola lain. Bu ada utus wong sing adoh kabeh. Wa ana uta ingsun menjum sange wong akeh yo bali ono terbebas, man terbebas gak punya urusan. Di simbol itu tegese ati. Terus niki pun zaman Nabi dingendikano sayati bakal teko, saiki wis ora bakal teko, wis mbok lakoni no. Oh, zaman bakal lagi. Saiki wis ora trimo bakal teko wis napa? Sak kiyaine sing lakoni iki ora umat tok, sak kiyaine umat wis. Saya ingatkan kalau terang lo, kalau mau jadi tentang pangeran, pokoknya terutama itu masalah fikihnya. Ya. Saya ulang lagi, saya ngaji di mana-mana itu terutama masalah fikihnya, karena masalah fikih itu saya ini mulai hilang. Nanti kalau suwon sing seneng-seneng kulo meskipun buatan sakit maca kitab ya maca terjemahan takrib atau terjemahan Islam napa. Saya fikih kudu mateng. Kowe coba ya kiai-kiai teng kota, kiai-kiai sing terkenal pakasane Islam budaya sampai Islam kultural sedito Islam formal boh sunah rasul tapi fikih-fikih ora sunah rasul sing piye gak tau dipikir muni sunah napa. Rasul kamu tandai salah satu sikap. Pak Mustafa itu urun cingkrang tok, mesti tok urun apa tok. Yang melarat itu malah urun fakir tok. Kalau nabi itu fakir dari sunnah rasul itu. Dari saya jadi tinangannya. Kau nyifati nabi fakir tok itu dosa. Betul ada hadis ahyini miskinan wa amitni miskinan. Tapi wasofahu wa ta'ala bi annahu wa wajada alam yajidka yatiman
wa wajadaka dolan fahada wa wajadaka ailan fahuna. Mane ngaji ben hatam. Saiki sifatnya Allah tentang Nabi itu kan tahu Nabi itu tidak ngerti ngaji yang jenenge pertama jadi Nabi. Kemudian Allah dawuh fahada, kemudian diberi napa? Petunjuk maknanya dipandu jadi orang top, orang pintar. Kemudian Nabi diantara sifatnya Allah kepada Nabi adalah Muhammad, saya menemukan kamu dalam keadaan ailan, orang yang susah. Fa'alna kemudian aku nyugeno kowe. Saiki Allah nyugeno Nabi kok maknane kasil surga apa kasil melarat? Kasil surga. Itu masalah bagi kita. Makanya dari Imam Ghazali, kabeh itu hulat itu berlebihan. Wong tasawuf menyifati Nabi fakir. Dari potong politik, Nabi itu pemimpin pan Arabik. Sehingga setelah Nabi kuat itu bikin negara apa? Madinah. Terus ada piagam apa? Madinah. Di situ Nabi menerima pluralisme. Wah, mbahmu soal yang ngomong tuh di sini. Wah, sing gede-gede yo akeh, sing mantu-mantu akeh, sing gede-gede ku gawo. Maksudnya Nabi kok jadi ngono iku piye? Acara bapak, ada bapak. Bapak nak ngendikan aku iku, nak nekane pengajian pidato balik malah bingung. Masalah bingung gawe, bingung napa? Ngomong tok tindi ku apa wae diomong maksudnya. Kalau kan dia sering seminar malah delok ngrungokno, kadang bingung. Ini sing ngaji kitab sak foto-foto ora roh ngono iku Islam. Anyaran kok iso ngomong tok kono iku ilmune kundi wae. Aku janji mbek pangeran ya. Jadi kelirunya kita, semua kita, firqah apa saja, itu terlalu ora tahu sinau fikih. Gak sinau fikih terus sinau sejarah. Akhirnya mengintervensi satu figur, itu terserah sing nulis. Yang Nabi kok disifati presiden pan Arabik, terus menerima pluralisme yang Medina. Ora mungkin, khusus Mekah Medina itu ana ayat innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim. Jadi ini mungkin terus doa tentang hadis niki. Mun sampean saiki hitung satu-satu. Kata Imam Ghazali, pikir itu baik karena meringankan hisab. Tapi problemnya adalah Allah kadung wajibno zakat. Zakat itu ya kira-kira kagak baik misalnya kalau bolak-balik matur misalnya isruna miskolan 20 miskol sama dengan itu 40 sekitar 85 gram gitu 85 gram misalnya digawe ikhtiar 80 gram 80 gram kalau 1 gramnya 500.000 kan berarti 40 juta. Jadi orang kalau punya harta nilainya 40 juta dalam perdagangan atau dalam apa itu zakatnya minta rubul apa usyur 2,5% kira-kira berapa ini? Nah, Mustafa mana? Orang saya tahu bro. Kalau 40 juta 200 dari Mustafa jual. Hitungnya gini loh. 10 patang pulau bro. 4 juta. 4 juta itu seperempat ya. Hah? Ya 1 juta aja mas. Maksudnya? 1 jutanya 2/25 kali 40. Kali 5 bisa. Buatan saya ngomong dari Jawa Mustafa. Berapa mas? Jadi berapa jadi nih? 25.000 kali 40. Nah, apa sih mas? Ayo 1 juta. Matematika Arab boleh gampang gak ngono. Pokoknya rubul usur itu 40 juta. Itu usur nose seperempat 10/40 ya. 4 juta. Barang 4 juta itu seperempatnya 1 juta. Mulai bahasa Arab boleh gampang. Pokoknya bahasa Arab misalnya 1 miliar itu kita cari matematika gampang. 1 miliar itu 10% berapa? 1 juta. Berarti seperempat ya. 2 juta. Berarti per 1 miliar itu 5 juta. Lah nak 1 juta, ngono 1 juta itu 1/10 biro, 1.000. 1.000 seperempat biro.
kali lima. Lalu bahasa Arab pun agak matematika bertahap ya kamu rubuul usul. Kalau nanti ketemu pakar matematika, gara matematika cepat kulo. Kau dia ini gak porogabet, aku harus bisa porogabet model Arab, matematika Arab. Wong alim iso matematika cuman wiridan. Saya ulang lagi ya. Bahayanya kita mencintai satu ilmu yang kadang nuruti nafsu itu ngene. Kalau Rasulullah kadung wajibno zakat, itu artinya nak iso wong Islam ya duwe sekitar 40 juta. Haji saiki sekitar 36 juta. Mergo al-amru bisya memerintahkan sesuatu itu berarti memerintahkan dengan segala perangkatnya. Jadi gue tak kon tuku sate misalnya atau tak kon tuku opo ning Giwangan berarti kamu punya kemampuan jalan ke Giwangan dengan segala perangkatnya misalnya pakai sepeda motor. Kalau disuruh haji berarti disuruh memiliki senilai haji. Disuruh zakat berarti disuruh memiliki senilai zakat. Disuruh sholat berarti disuruh wudhu, disuruh nutupi aurat, disuruh berpakaian yang suci. Makanya kata Imam Ghazali, semua itu tidak usah berlebihan. Fakta bahwa agama ini menyuruh mampu ya banyak karena kita disuruh zakat, disuruh haji. Fakta agama ini menyuruh ringannya hisab ya juga banyak. Sehingga ya dari riwayat Allah maaf ini miskinan wa ini miskinan. Sehingga kita itu kata Imam Ghazali tidak usah hula, tidak usah berlebihan. Kita ngomong fikih saja. Maksudnya ngomong fikih ya tadi. Yang wis kadung juga ya kita bicara zakat wajib haji. Yang wis kadung melarat ya kowe iso nambani awakmu dhewe mbok tambani mbek rido mbek kodok bos melarat turunan pokoke walhasil sementing kira disalahno perkara melarat arah-arahan wae penting napa ora krana napa arah-arahan. Terus kata Imam Ghazali begini ditutup begini fatwanya sama sih ingat. Jika fatwa itu berdasar masing-masing maka fatwa itu filoyatil kubri banget elek ora terima elek tapi banget elek. Jadi ini penting kalau terangkan bahwa jarang yang terang lo tasawuf dengan fikih. Ya jarang. Misalnya gini, api urip nang ngadepi pejabat. Nah cara tasawuf ya duwi. Pejabat itu apik ono rine, apa meneh apik cara tasawuf. Tapi nak cara fikih gak gitu. Saiki nak pejabat di duwi kiai, kemudian mereka sama sekali tidak punya tradisi keislaman. Sama sekali tidak terbina oleh Islam. Kemudian bikin pelaturan-pelaturan sing rugeno Islam, sing dosa ya ulama, mereka sama sekali gak mau bina. Dia sama sekali gak mau apa? Orang orang ayu rondo ning pojok desa, aku ditakoki Mustafa, Gus apike piye? Aku nak sing takok Mustafa doi mari fitnah. Tapi misalnya wong soleh-soleh ngeduwi sing mariki wong nakal-nakal desa iku dadi daerah fase. Enak diduwi Mustafa kan tidak majelis taklim. Ya tapi misalnya aku mendingin parkir Mus, lah imane Mustafa sepiro kok takon marki. Ini kan masalah fikih. Nah, makanya kan setiap satu kesalahan itu antara kita itu antara menjauhi karena untuk menjauhi fitnah dari kesalahan itu. Tapi di saat yang sama Rasulullah pesan saelek-elek umatku ya bina piye umatku. Dan itu terus begitu Nabi dalam banyak hal. Sehingga biasanya ulama ya ngukur awaknya masing-masing. Ada yang punya nyali berteman ngomong fasik, piye umat Nabi butuh dibina. Ada yang milih aman menjauhi orang apa? Fasik. Dan itu kita harus ngomong terus sampai sebenarnya kesuwan orang Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini negara hadis-hadis ngoten Nabi ngritik wong fasik yang tak ngamek. Tapi Nabi muji wong fasik yang tak ngamek. Mana muji memberi harapan apa? Memberi harapan sampai Nabi ngendikan syafaati li ahlil kabair min ummati. Justru syafaatku tak kena umatku sing dosa. Karena memberi harapan. Tapi Nabi nak ngeritik wong fasik entek ngamek. Adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Fasik ku sampe nanane kena peteng nak kiamat. Nak dene duwe apik dikekno sing dizalimi. Nak eleke sing dizalimi dikekno dene. Pokoke bangkrut ben kere. Jadi Nabi di saat yang sama ngeritik wong fasik supaya tobat, paham ya? Di saat yang sama juga memberi harapan. Nah, fikih yang begini ini yang harus tertanam terus supaya nak maca hadis itu benar. Ya, terus hanya begitu sama yuhibbuna dunya wa yansawna al-ukhbah. Ibnu Khaldun nafsiri yuhibbuna dunya lid dunya. Nama yuhibbuna dunya lid dunya. Jadi yang dikritik Nabi adalah mencintai dunia ya krana dunia itu. Tapi kalau kita berebut negara supaya suasananya lebih islami, ya tentu dengan aturan yang konstitusional ya.
Yaitu tidak merebut dunia karena dunia. Misalnya kamu di anak menjadi bupati, ben bantul suasananya Islam. Paling tidak ya lumayan lah bupati ini itu santri. Begitu juga ben jadi gubernur daripada dipimpin Cino santri-santri yang saatnya ben dipimpin santri. Paling tidak ada suasana apa? Islam. Yang seperti ini bukan yuhibbu dunia lid. Kalau anak-anak kiai alim udah di dosen, ben kampus ono suasana santri, orang kabeh sekuler. Itu berarti tidak dunia karena dunia. Dunia hanya sebagai apa sarana itu jari maksud. Begitu seterusnya semua hadis ditafsirkan gitu. Ketika Allah mengkritik dunia, maka dunia sing nuruti nafsu. Ketika Allah memuji dunia, maknanya dunia sing mahal sujud adalah tempat sujud. Jadi saya ulang lagi. Misalnya Allah ngeritik dunia aku mau mata ulhurur, nipu tok. Berarti dunia sing kanggo dunya sing nuruti nafsu. Tapi Allah nak ngeritik, apa nak muji dunia yang tak ngamek. Dunia itu mazru'atul akhirah, gue tanaman akhirat. Sekarang kita di dunia nanti, di akhirat nanti, semua referensi Allah tentang kita adalah saat kita di dunia. Dia lebih swarga ya, alasannya prestasi kita di dunia. Nanti kita masuk neraka juga karena kesalahan kita di dunia. Berarti dunia ini super penting apa tidak penting? Super penting. Makanya kata Ibnu Khaldun, wong dore iso ngaji do kecangkeman. Jadi kalau kamu mengkritik dunia itu ya ada porsinya, yaitu dunia yang nuruti nafsu. Ya tadi misalnya gue para wong ayu yang pojok desa, nak niate nafsu pasti dikritik Allah. Tapi nak niate merah nafsu, gue jangan ngaji, gue bina, bener ada di aset kefasikan, bener gak dimanfaatkan yang nopo, itu tentu akan dimaklumi Allah. Ya, tapi ya dolanan iman itu kan urusan masing-masing. Sebetulnya bisa loh, kan? Sangat bisa. Kalau itu maksudnya ini mas Tamti ikhtiar itu ya. Kalau nomor kondiri yang bapak. Kalau ada orang ayu yang rawan fitnah. Orang cantik ini kan rata-rata punya keluarga. Kamu kan bisa dekati dengan pamannya. Kadang Yorondo dua anak Joko. Kadang di misanan minduan. Dengan cara seperti itu kan nggak ada fitnah. Nafsu ya rapati yo mbak paman. Semarin mulai beli rono kok dhewean. Lha iku masalahnya kan iku. Tak jane iso dielmoni, Pak. Kowe misale tak mosok Gus ngono ra seneng iso dielmoni. Mulane cara Kanjeng Nabi pantangane iku layak suwana rajulun bimroatin, sementing aja dhewe. Lah mari masari fitnah terus pikiran ngeres kan sluntas-sluntu. Dhewe ana. Ya jadi iso dielmoni. Yo ya jajal yo ana ngayu suwerono dakwahi ngajak Mas Tri Mustofa. Mari ku rebutan. Waduh. Jadi ajane iso dielmoni iku iso. Makanya gue masuk kenangan saya pada Ibnu Khaldun itu tadi dia. Jadi makanya sekarang banyak orang kacau karena itu. Melihat negara hanya sisi tauhidnya. Jadi pejabat mesti kelakuan ini. Ya repot. Nggak sing tomak melihat negara hanya prospek. Kenal pejabat karena bodoh kacau nih kan. Tidak usah seperti itu. Semua di dunia ini bisa dimanfaatkan sebagai aset akhirat atau jadi prahara untuk akhirat. Terserah kita yang lola. Nah, caranya yang lola gimana? Dengan fikih. Seorang lagi apa? Dengan kalau nanti ketemu Gus itu sufi. Ya alim sufi. Tapi rada goblok. Ya alim tapi alim banget. Nah, ono gobloknya. Dia ini orang belum kanjaran Gus-Gus gede. Jadi alasannya Gus kanjaran Gus-Gus gede mari hati wangkot, mari sombong. Ini kanjaran santri yang melarat-melarat. Ya bertahun-tahun dia. Kalau saya kan enggak kanjaran rogen yo gelem, Gus gede yo gelem, ora jelas yo gelem. Terus pokoknya terserah takdirnya pangeran, kalau ada takdirnya pangeran. Singkat cerita, pernah tanya saya, terus jenengan wong alim kancaran wong suga ya gelem, terus gede gelem melarat gelem alasannya. Dan aku kancaran melarat terus, iku ayam. Tanya ya, kancaran wong ayu cobane syahwat, nak kancaran wong elek itu cobane ngenyak, kancaran gus gede itu cobane hasud, kancaran wong cilik cobane memperbudak. Sarahku kowe mbek sing derekno men ngongkon tuku rokok, ngongkon gekno kopi, padha wae kok Firaun ngongkon ngongkon. Jadi dunya kabeh coba, nak kancanan wong sak ngisormu iku potensi dosamu memperbudak. Nak kancanan sak dhuwurmu potensine nak ra hasud tomak, ya iku tok pilihane. Nak kancanan padha-padha, padha ra jelas mau ora. Jadi urip kowe kancanan sugih ra rawan tomak utawa hasud, pilihane loro tok. Nak akrab tomak, nak gedeng hasud. Kancanan wong cilik terus pikirane misalnya kue soleh lah, kan cara orang cilik kita kan jaga WC, jaga gudang. Mesti pikiran pertama itu segennya. Ya kan gak mungkin. Kita nggo mitra dagang, nggo investasi. Ya kan gak mungkin garan larat kok bayang no apa mitra. Mesti pikiran mana?
Ya jajal mesti ketemu juga mesti wong iku di gudang. Pak kalau butuh pekerjaan mesti ide ini gudang iki, gudang kok tak kon jaga gudang apa jaga WC. Kan gak mungkin potongan kue apa dadi direktur. Direktur pemasaran. Wah, rai ini gak mayono kan. Artinya manusia itu nah terus masa terus tobat. Berarti kalau dosa, sekarang dosa. Karena nggak difeki tadi, dia hanya takut hisap, kemudian gue lihat kan banyak kiai sekarang yang kancana nomor larat to. Aku nak LSM urusan kancana nomor larat. Namanya dia nak iso dikelola. Perdaran suka berjuwes bos tahun ini lah sing ya tentu oknum. Ini tidak boleh, fikih seperti itu tidak boleh. KB itu ada fikihnya, ada apa? Likul lima komen rijal, likul rijalin makom. Ada fikihnya, ada proporsinya. Misalnya di kancaran wong ayu tadi, potensi dosanya tentu syahwat. Syahwat itu dosa. Tapi kancaran wong elek, syahwat itu elek keriting untune metu. Ya kok ya dosa kowe kancanan niat kan ngenyek. Saiki dosane ngenyek mek syahwat itu cara ditimbang. Oh, dhuwur ngenyek kan. Terus ngono kancanan wong ayu, aku ora gawe ajaran ngono. Maksudnya padha wae ngono lho. Bocah kok senengane kok ngono. Maksudnya ben wong sing kancanan wong elek tok iku ya tobat tenan. Misalnya aku kancanan wong elek Gus gak sahabat. Terus coba hatinya itu rekam kandhane celek iku. Aku kancanan celek benda sahabat sing doyan wong ngono sapa. Terus direkam kandhane sing mbok kancani. Kira-kira protes to ora? Protes to? Protes. Wah, semari jebule ngancani aku perkara ngono kan ya gitu. Makanya Imam Ghazali ngendikan jangan seperti itu. Sampai kalau nggak percaya nanti lihat di juz 2 kalau di Ihya saya, cetakan saya itu juz 2 bab kita bu akhlaqin nubuwah. Di situ Imam Ghazali kita Nabi yang mendakwa yuk wong suga, wong larat, wong ayu, wong elek, rojo, rakyat semua didakwai Nabi. Tidak membedakan. Karena kalau dakwai wong suga tok sakit sing melarat. Dakwai wong melarat tok wong suga ya butuh hidayah. Wong ayu ya butuh hidayah, wong elek ya butuh. Jadi sing bener. Makanya tampak Nabi tidak membedakan. Karena tadi semuanya bisa dipandu oleh fikih. Seorang Nabi semuanya bisa dipandu oleh ya mau misalnya orang wedok ayu yang pojok desa semulai jadi fitnah kan bisa dipandu dengan fikih. Dekati dia. Caranya nggak jadi fitnah gimana? Kamu ke situ jangan sendirian selentam. Karena panduan Nabi bila yakhluwan narojulun bim ro'atin. Kamu jangan sendiri. Misalnya dia mulai diperkenalkan Pak di pamannya sehingga kalau mau nakal terkontrol oleh keluar. Jadi masalahnya kan kue mau dekati tanpa fikih. Pemandunya ya nafsu aja. Atau kue cuci tangan sama sekali gak peduli. Nah ternyata yang peduli nyon sewu tiang-tiang fasik. Akhirnya dimanfaatkan orang fasik. Jadi pengedar narkoba, jadi macam-macam. Makanya saya ulang lagi ya. Mana pulau nunggu janji pengiran saya di mana-mana akan ngomong fikih. Karena ini yang mulai ditinggal. Islam Indonesia itu ngomong rafik haji itu pertemuan internasional terjadi siklus perdagangan yang luar biasa dan persahabatan dunia orang satu dunia kaya raya miskin citok kabeh pakaiane ihram. Lah misalnya iso ngono lah terus ra syarat rukune tawaf terus kabeh opo? Ape kenalan terus. Mergo kaji ku peradaban internasional. Ngepas kaji kok pidato ngomong bener Bapak ngomong opo wae. Mestinya yang mendesak dari seorang haji itu satu, nak tawaf rukun syaratnya biye, syarat saya biye, nak saya itu orang rukun syaratnya tawaf baik saya mendomongin ini persahabatan internasional. Kemudian apa kenalan? Nah, akhirnya verkaji orang bakas rukun syaratnya tawaf tapi cerita, walah, ini makai wakil umbir, wakil putih, sak dunia tumpuk kok, terus kenangan kaji kok ngono gue pilih tuh. Ini kadang ya kiai mas, wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sebenarnya diulang itu yang pokok-pokok dulu. Mikot itu apa? Terus tawaf itu apa? Syarat sahnya itu rasa bakas kesunatan, kesuwen. Sunat itu orang mesti kesampaian loh. Yang pokok-pokok sih. Sekarang mulai Islam itu mulai gitu. Orang langsung gede-gede tapi melupakan yang pokok. Itu saya enggak ini. Kalau bolak-balik suami yang pada haji, kalau dungano haji, kalau mabrur ini tak takut. Wah, buatan buatan sakit. Gak jangan nanti sinau haji dereng. Sinaurian. Kalian kiai berikut ini ada santri saya tongko ini sampai saja. Kue dongakno dek negaji mabrur kaya uang apa numpak sepeda motor rapati iso. Kalau dongakno selamat. Mungkin kalau dongakno uang numpak sepeda motor rapati iso kok bakat. Jadi selamat itu sausai iso numpak sepeda motor lagi dongakno.
selamat. Nung numpak era pati iso kok bedungano. Lah, nek itu kali kowe ngecul anakmu lagi numpak sepeda ontel rong pati iso ra mbok tugone iso orang berangkat tak bedungano selamat. Yo ya kok yo nek wong rukun syarat kaji ra iso kok ndongano kaji map. Nah, itu kalau ana wong rong pati iso salat yai. Dongano ge salat kula ditampi. Oh iya iya, Cung. Mestine ya tes lah, roh carane wudu dereng. Roh carane itu maneh dereng. Tapi sebenarnya tak dongano ditampa. Yo kiai sarap tuh. Jadi semuanya itu harus dikawal dengan fikih. Nah coba nih wong saiki ora seneng ngomong. Nauzubillah, wong saiki parah. Tokoh-tokoh wis kula nusus. Kulo bolak-balik aja nih di acara-acara konsorsium apa sing engke-engke seminar apa. Hikmah salat ora hikmah aja ora penting sah cara fikih. Wong sesuai hikmah kok senam yoga wae ngono ne aduh matekno wong rukuk peregangan takbir mbah kono ambil napas sesuai salat kok koyo senam apa yoga kado utek yo bener pangeran gawe gerakan salat ono hikmah tapi nek ke hikmah anu kok koyo senam apa apa takbir kene mbek apa diniati ngambil apa pernafasan engko rukuk diniati apa peregangan. Nah, enggak terus ada orang cangkem melek, wah tanpa sholat pun saya bisa ngatur semua itu. Saya ini mau jadi yoga dok malah repot. Mana kalau dia bingung, jadi wong alim dia bingung. Apa rasa setuju dia pangeran gerakan ono hikmah ini? Setuju enggak sholat kok senam apa? Yoga. Nah kita kok itu, gue berapa kali itu. Kesini ada acara gini-gini, jangan diminta acara apa senam yoga. Iku ora cangkem melek, gue ngiling wong-wong, penuh aneh-aneh. Ya biasa wae takbir. Hikmah itu ya pangeran ngutus mesti ono hikmah. Wis ngono ae ora usah. Hikmah takbir ya wis ngrasa nek Allah paling gede gitu mbok kawula pe sungkem ning pangeran. Wis mesti ya iku. Nak hikmah fisik ya mbak. Mergo suatu saat nak ditanya ini kira iso jawab. Ono wong salat terus tapi stroke, ora tau salat kok sehat. Berarti fungsi kesehatan salat perlu dipertanyakan. Malah repot nek ditakoni ya. Tapi nek aku kan ora ngarah terus. Gunane sholat apa? Ben ketok kawulane pangeran. Bareng ora iso. Ora ngarah salah, napa? Gunane sholat apa? Ben sujud ning pangeran jenenge kawula kok kumo luhur ben sungkem. Nek ngono hikmah sholat terus kira kok sholat terus melarat. Sira sholat. Juga Mas malah iso jawab terus. Lan kula ora tau promosi duka gampang rezeki. Kula dikonco duka iku ya kalah sugih mek sing ora tau. Duka. Wis ora pokoknya difekih, mawon difekih. Ya, jadi kalau balik ini balik. Semua kritiknya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam nenggone dunia, gimana nih dunia sing jadi tempat nurutin apa nafsu. Tapi nak dunia sing jadi tempat sujud, tempat ibadah, tempat kita mensiarkan Islam, maka itu dunia sing barokah, dunia sing disebut masroatul akhirah. Jadi tanduran apa akhir. Kalau terus nah. Wal makola tu tema makola asal dia satu kang kaping telu iku ngene. Kala dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam dawuh la yu'tillahu li ahadin khamsan illa wa qad a'adda lahu khamsan ukhra. La yu'ti ora paring sapa Allah taala wa taala li ahadin barang suci ora paring khamsan ing barang lima minal hayati sing propro tingkah. Illa wa qad a'adda kecuali teman-teman harus nyediakno sapa wa taala hayati sing nyediakno sapa wa taala lahu maring ahad. Nyadiana khamsan yang lima ukhra kang liya min jazaiha sange walase khamsan. Ada 5 hal yang kalau kamu lakukan pasti Allah telah menyediakan 5 hal yang lain sebagai bonus sebagai hadiah. Misalnya ngeten. La yu'ti ora paring sapa Allah taala hi ing wong. Allahu te ora paring sapa Allah asyakhsa ing awak-awak. Saya nawawi kono ini malah dikai isyarat malah bingung. Allahu asyakhsa yang saya iso maca malah bingung. Ana Allahu ana maksudnya Allahu genteni fa'ile yu'ti, napa? Genteni fa'ile yu'ti asakso genteni maf'ul bai hi. Ono saya nama cara saya juga nggak protes. Mbak selalu terang malah bingung ini malah bingung nggak ada. Ya kan ini terus Allahu. Nah saya malah bingung kan cara saya latihan santri malah bingung nggak ada terkep apa. Ya kang sing isih mondok sing belajar tak terangno ya. Jadi Allahu genteni fa'ile yu'ti asakso genteni maf'ul. Jadi ini Allahu as-sakhsa. Allahu tegese la yu'tillahu as-sakhsa. Ono wae Nawawi. Nawawi. Jane ndekne ya wong alim tukang ngarang kitab. Wis kabudut-kabudut dikait-kaitno.
Ana promosi iki cek butuh Banawawi mbah kota ngono wis. Ono-ono. Sampai tekan sing mati-mati do didoli meneh di tangan nomor. La yutihi ora paring sapa Allah ing wong. Allahu la yuti Allahu asahso la yuti lahu as orang mbok waca dadi situ. Allah iku asahsu malah perkara malah kafir tok. Allah ora paring asyukra ing syukur, linikmati maring nikmat. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir bisa syukur illa wa qad ada. Kecuali yen tawus nyediano sapa Allah lagu maring sakes, Allah nyediano aziyadata ing ketambahan ala tilkan nikmati ing atase mengkon-mengkono nikmat. Seseorang kok ditakdir bisa syukur, artinya berarti Allah telah menyediakan untuk dia tambahan. Maka Allah dawuh la in syakartum la azidanakum la in syakartum lamun syukur sira kabeh la azidanakum kene bakal nyembah ingsun kum ing sira kabeh wala yu'tihi ad-du'a illa waqad ta'adda lahul ijabah wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing wong ad-du'a ing doa ada seseorang kok ditakdir mau berdoa illa waqad ta'adda kecuali bener-bener harus nyediakno sapa Allah taala lahu maring wong al istijabata ing disembadani jadi ada seseorang kok ditakdir berdoa terus sama Allah tentu berarti Allah telah menyediakan disembah meskipun tentu dengan bentuk yang dipilihkan Allah bukan sesuai pilihan nafsunya dia. Kadang kan ono donga tapi disembadani Allah dengan bentuk sing dipilihkan Allah yang tidak dipilihkan dia. Dia misalnya gue senang Sri, orang senang tenanan sampai donga ya Allah kula nyuwun Sri. Padahal Allah ngerti nak Sri itu misalnya mentali bejat atau Sri itu sama sekali solihah sebetulnya dia solihah tapi sama sekali tidak senang kue. Kira-kira nak nabi kue mador. Allah ngentok kue be inem. Itu berarti kan kue nyebut jeneng tapi Allah mencari gantinya. Kalau Allah dengar dengan istri naudzubillah ya Allah jangan sampai dapat orang itu. Jadi pangeran kan pangeran wong akeh. Kue dongo jalo dekne dongo berlindung dari kamu. Kita mati-matinan apa? Mana keneng neng ayu, iku rantuk celek perkara ini sing elek donga lah mergo cah iku ya Allah lindungi saya dari gue. Dadi yang pangerane wong akeh ora oleh mihak salah sitok. Dua kubu iku pangerane ya Allah kabeh. Carane seneng Allah ya macam-macam. Itu Islam formalis, itu Islam tradisionalis. Iku ora omongane pengamat, asline ya ora ono ngono iku ora ono. Nek ora usah anut pengamat anane. Wong nganggur, pengamat wong nganggur. Kabeh kok dianalisis apa? Mana wong dunya kadang tepaan ono ae mesti ngerti-ngerti ngono. Kenapa kiai kok wiridan? Karena wiridan itu bisa menyehatkan tubuh. Jadi unsur-unsur di tubuh itu ada apa? Kalau dipicu dengan wiridan terus bergerak positif, ngono wis ra cocok ngono wis. Wong jenenge kawula eling pangeran kok dianalisis. Wis adone kawula ya eling pangeran. Mosok kowe kerja ning pabrik ra ora majikanmu jenenge sapa kan ya lucu. Ya wis nang dunya. Cara aku barang sing pokok-pokok ora usah dianalisis. Wis dianalisis kenapa kok makan dikunyah. Lah kon nguntal. Wis di bar-bar malah didik. Putu dongakno sira kabeh ning ingsun astajib mongko nyebadene ingsun aku maring sira kabeh. Iki nek kowe ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Ora ono urusane dhuwit. Ruya den ruwat napa ana sak temen kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun asalu nyun ingsun ka ing panjenengan ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman opo nafsi jiwa saya itu iman biliko ika akan ketemu jenengan ya Allah berikan kami rizki jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman yang selalu iman siap ketemu jenengan watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika akan kodo evanjenengan nak jenengan ngontok kulo nopo mawon girito watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika akan peparingi jenengan nah itu nak kependiru kanjeng Nabi. Jadi Raja ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang Kau berikan. Nah, kan gak jiwa tenang yuk. Bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos. Ini gue gak ada jadi bos. Orang ada saingannya. Wah, ora karu-karuan. Ya, iki waca donga iki Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu bilika ika wa tardo
biqadaika wa taqna'u bi ataika. Ruang riwanto ing hati sebab Tabrani untuk terus jadi nak setiap saat terbukti kalah kira untuk itu. Wala yu'tihi al istighfar illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al istighfar ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al ghufrana ing disepuro. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah lahum maring man al ghufrana ing disepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggar ana wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru jalo sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh inna satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat yang riwayat nawa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah kanthi tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata baikine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Ana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Iki lawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah iku kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, bukti ini dikei harapan sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ojo dilegimitasi. Mereka nak buat legimitasi, wong buat lawan naik, buat eling naik, fasik mana buat legimitasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya badar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik udusane nganti do langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fase kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Penting kalau sulam taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sapa Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqata adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqata adda. Kecuali istonya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis halal arsy ana ing sekelilinge aras qabla antuh lako. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arbaati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, kowe kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM, misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no.
Mesti bingung ya, sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4.000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa ini laghafar. Wa ini lan sak temne ingsun wa laghafarun yektine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau do so iku dikai harap. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mosok be wong fasik gubedine ngono lawan habisi. Orang malah gak nyawa menurut habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyapu nyawa nggak bisa ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik ya mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Wis pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya salah apa dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amanalan gelem iman sapa man. Wa amilan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pituduh sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya seorang lagi. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man at-taqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena apik-apik dia, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno kawulane. Pangeran prestasimu apa? Kan ora ono prestasine. Mulane ditampane iku mergo Allah Maha apian. Nah, masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran, sing mbok ya kawulane. Ya wis. Tapi jelas saking apike pangeran apa? Tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu, tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Husulat tau kabul itu kasih hasil ditompo. Nah, pokoknya sering dengar sing kula ijazah pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, wes sedino 1 juta, lan swargo selawase terbayar di rosis. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu, sing kesusu, sing eling HP, eling duit, cukup ngamalem gue tuku swargo. Gak cukup dah, gak cukup. Belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam. Swarga kan kudu ganteng. Iku wis ngentekno dhuwit. Rai ngene iki ditata. Iku ning Bandung wis malah bunyak kabeh. Dadi lah iya iku nggo ngrubah rai tok biayane wis piye. Tapi nyatane swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah. Pokoknya melani kaji Nabi nak mari dungu luar biasa. Makanya kalau nu yakin, endul yakin, hakul yakin. Orang no wong para pangeran kayak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi. Apa? Iman ma'al ilmi. Iman disertai ngerti. Ya contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini. Dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari bewong ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki. Mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu. Tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Jongko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri hingga dia terhibur oleh sesuatu yang halal. Orang yang punya rikotul kolbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng era karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing sedang dugem juga tidak kalah.
Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam, 3 jam yo nek mati ra karo. Yo ngalah-ngalahno nek mati wong sesidang mak. Iya. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku yo nek mati ra karuan. Wadah yo ora entuk apa-apa. Muan iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak-anak kiai merengut giat ngira karon. Bapak itu paling ra seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia wis nggon maksiat, nganti wong maksiat itu golek sen. Lha saiki ning nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Ana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil sen. Itu sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa terus ngendikan wa qurratu aini besar. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi anggar coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Diberi kene jam. Yo. Misalnya setengah rolas sebelum duhur pun atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau kamu lakukan dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh mau kamu laku? Bilal kok gak rere-rere, Bilal kok gak rere. Ya dulu gini ya kefiahnya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek lo lagi ya. Lo lagi yang mau dua dok. Ih sholat. Oh, nak wong itu dineng deh. Gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir. No, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo kuku ya kayak gini. Orang. Oh, itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas oleh dilawan umat dilawan. Pemimpin apa ngelawan umat dewi malah repot meneh podo dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabar saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal cepet adanya ya dolang salat. Arif Nabi salat. Kalau japal tek arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat tak nang sholat, aku istirahat tak nang sholat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, itu nak sholat itu mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah duniawi. Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa taala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Mulane wa qurratu aini bis sholat. Aku nak wis sholat wae. Lane darani as-sholat rohatul mukmin, istirahat wong mukmin adalah sholat. Yo ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru lagi mangan kulo dari isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok daftar. Kok rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes.
Tapi ya daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Akeh diguyu apa ditampa? Oh diguyu. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kalau nggih ngerti jenengan siman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu. Napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam. Kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat ya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Melumah turun itu. Padep langit itu cara Jawa. Melumah. Ayo Aisyah. Itu Nabi tetap sholat. Sampai jari Aisyah. Nak sholat sawe. Sampai aku keturun. Ya turu tenan akhir. Ya bojo elek ora kok bersolat itu. Pakai ben ngono terus. Ora digokat tetep apa tetep kok. Hofur ya tenang wae. Terus jari Aisyah kenangannya nak beliau sujud tak ingker. Jadi ditarik. Sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah, Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak slonjornya menaik. Itu dari Aisyah. Pas tak slonjorno itu, aku nganti keturun. Saking suwene ngadeg di kanjeng. Nah, aku rakan rakober, kan mukul hudok. Jadi cara sing sholat kue, Aisyah ya rakober turu. Mereka ya jundat-jundat. Ketika di slonjorno itu, Nabi ngadeg menaik sholat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat kodamahu nganti delamaan itu pecah, bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali sholat. Cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali itu ra ono nur. Sholat niat 1000 rakaat itu ra ono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu ra ono. Sholat niat 1000. Itu ra ono. Nak kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu. Soalnya apik lho, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti salat traweh kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya anak model NU kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu sampai malaikat ngerti wah mesti kulhu deh. Jadi mulane mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyane, surat paling keren digo terus. Dari surat ya ada digo tapi niate elek ben cepet. Nanti kagak tapi niate. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi. Ingin sholat itu hanya. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam. Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula sholat. Matur nuwun sangat. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe sholat malih. Allahu Akbar. Sholat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Lampat. Ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat. Maka saya mau syukur lagi. Sholat meneh. In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa ikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya itu isak napa? Bronto. Ya, cuma kan Sayyid Ali Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya itu. Wah, ben keren kok Sayyid Ali Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak 1000 dimulai jam piro nak 1000. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Ngopi sik, ngombe vitamin C. Warung 1000 jebule kok sak jam bar lho. Ceritanya saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan su. Karena dia nyaman.
Niku tuh ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholat Badim. Wah kesel ya, suami sholat. Kono iku ora kowe dul. Kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel iku opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak. Nak gugah. Wong kok turu terus ora kesel. Dadi dia ora wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe sholat. Mbak Kulo nu poso terus ngantos kapundhut itu poso terus. Lala kapundhute pas poso. Bapak, wis sholat terus senengan iki. Iya kenangan iki. Kenangan kulo tiap mriku mesti pas sholat, senengan sholat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu mboten. Nah sampean kan enggak, mau ngerti nak ape 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rokaat pertama orang nih Jogja mulai al-hari iya al-hari jadi harus dihitung warga rugi ketemu apa kok suwe-suwe kok rugi nah sing nom-nom yang ngono membandingkan sekian musola dan masjid mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana waduh bulet ya kan bainal makmum wal imam ini ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kulo ge nate mondok teng Kudus. Ngene buyut kulo teng Damar, malah Pak Era meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiai niku salat nang menara. Liko umi ya kilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame gak turu ya kilun. Makmume ra trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak delok Quran. Warga juz 14 kok mulai likau minum ya tafakkarun sampai empok bonus pokoke ono piro iku. Lah makmume ilinge iku ya kilun sisi tok ilinge. Bantah-bantah akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam yo ditelok. Wis ku batal ora. Sholat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh ini. Yesus bodoh api ono ae. Penting nak sing wis latihan ra apa-apa. Suwe-suwe ngene. Bareng hari kedua ketiga. Ono kesepakatan. Tak salah ora usah dino ben cepet. Wah, iki malah repot meneh. Ajaran kok ngono tadi. Maka nak dielingno malah suwi. Lho aku wis penting nang bar apa? Repot. Kalau baleni malih ya. Jadi satu melane bapak kula niku nak ijazah kula. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kula nggih ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsu ben kita iku iktifa ngalap cukup seneng mbek barang halal insyaallah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat. Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda ini. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, buat acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang to. Mane kula bikin gerakan seneng. Eukul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kalau termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasroh lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Jadi Mas Nabi wa qurratu aini bis-shaum. Tapi sing koyo saya denale bikin kuasu gitu. Kulo bayang kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kalau nanti sholat 2 rakaat
Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti, karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling, eling gak wong traweh eling Allah tadi aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling-ngiling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Wis salat gak wedi keluar. Ngono, kakuan kok ngono, salat gak wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri donga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal ya jajal. Kowe ngimami, cah cilik-cilik iku nang masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat, kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwei barong pulau, terus kayak ngadeng pun bapur. Karena mereka orientasinya itu cepet. Lho kalau bolak-balik. Partraweh, aku kan gak tau ngimami partraweh. Imamnya kurang 4 rakaat, jadi bocah-bocah kon. Kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis barong pulau wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sawe donga iku wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kayak ngadeg apa? Oh Mas empon bapak. Kok wis do kesem-sem mbek jenenge wis bar iku. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Loh, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didengno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah ya. Wae musala ning kampung wis wis. Wong nate kula nate ning Lasem dolan. Imam sing biasa cepet iku ndelalah iku gak teko. Teko basu. Tanam nunggu. Waduh, omahe iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman iki enom zaman iki mondok. Loh, Gus kok ganti bayiku suwi. Lah piye mire aku. Kadung ning kene. Repot. Aku cewek nanti ragu, wih semua tau cuma petai gue. Sekarang mana aku minta kasih ada semua itu barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh wali sana anin naim wakbar. Jadi mau balik itu mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Gitu wah. Jadi sing walu diperdebatkan, piye kok iso ono walu model ngono. Sing sitok apa artine salat gak tumanina, bantah-bantahan. Wong salat krana Allah, kok sing biji beda Allah kira sampe lo bantah-bantahan aneh-aneh wae. Wong wilayah pangeran opo berdebat. Gimana 7 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku delok nang syutingan ning TV. Nanti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Terus lagi bingung itu. Aku delok ya Allah. Oh, no edunya ya. Muka-muka ya Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model Sayyid Ali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali azan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Ora ngarah perkara kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong Sayyid Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini nyumaman tenan be pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo be pengiran nyifati pengiran itu luar biasa. Kayak Rasulullah SAW karena memang mereka ikrah atau orang-orang suci.
Jadi gitu tak warai gitu. Kalau nanti Rian didawi bapak terus gede-gede ngerti memang beliau-beliau itu tidak pernah sebenarnya ingin sholat langsung 1000 rakaat tadi. Sholat 2 rakaat, paham ya? Kemudian merasa nyaman, terus mensyukuri, merasa nyaman dan syukur lagi. Setelah syukur, tahu-tahu jumlahnya. Ya memang benar-benar waktu roto ini di sholat nyaman betul. Qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Sebagian ayat disebut qulillah, wis aku iku iman be Allah, urip be Allah. Sumadzarhum fi khaudihim ya lah, wis wong liya biarno wis. Kamane darhum biarno wae dunya wis kowe urip bebek napa? Pengiran. Mun kula terusna. Ruya dan riwayatno apa annahu sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi kulum riin. Utai saben-saben awa-awaan iku fidil di sodakoti yang dalam iup-iupane sodakoi. Apa nak cara bahasa Indonesia apa iup-iupane? Naungan sing dadekno gak panas yo. Wis pokoke ngene. Setiap seseorang itu dalam naungan payung apa? Sodako. Hatta yubdo sigoden putus nopo genanas antarane manusia. Maksudnya ngeten ya, ketika menunggu kodoi Allah itu kan srengenge ku kan terkenal puar banget terus panasnya pol. Dalam panas yang super panas itu mau beja-bejane wong sing sering sedekah karena dipayungi mbek sedekah ya masyhur itu kan ada 7 orang termasuk sab'atun yudilluhum wa fi dhillih yauma la dhilla illa dhilluh termasuk Imam Adil. Mulane ya kemudian gedeng presiden, menteri, gedeng pejabat. Nah, pas adil ya termasuk untuk jaminan untuk zil napa? Masuk wong soleh, wong larat sing sabar. Sing angel sing nomor 7 calanang enom dijak cahayu gak gelem wae kok. Angel rasa mbok jajal yo. Mbok jajal gelem tenan malah takobal wa minna minkum. Dadi syaratnya kudu apa? Uripem tau dijajal apa disenengi apa? Wong itu ayo ono tambahan Nabi. Wah, wae wong lanang dijak wong wedok. Ayo. Ora kowe sing ngejak lho, dijak. Nak ngejak kan spekulasi gelem ta ora. Iku kan wis nervous apa? Iki gak kue dijak wong ayu. Nah ngejak kan ijek uji nyali. Iya nak aku kono gelem nak ora. Iki dijak. Dijak terus kowe muni ra gelem. Tapi ojo jajal. Mbok jajal ora apa-apa iku langsung 7. Tapi aku gak yakin kowe lho. Gak yakin iki lulus iku. Iku apa? Da'atu imro'atun datu mansibin wa jamalin wong wedok ayu terhormat. Lho lah anak lonte kan ngajakmu mergo kon bayar kok iku orang terhormat maksudnya orang normal orang terhormat. Gelem mergo roh kowe. Terus faqala idza khoga aku wedi pengenan. Tapi rasa jajal bahaya wis resiko. Sadok sedekah ya gampang sedekah timbang apa jajal mau lho. Serasa dijajal. Rawang riwayat yang hadis sapa Imam Ahmad Imam Waruya lan den riwayatno apa ana sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi mamin abdin ora ana te kawula ta sedekah ingkang sedekah sapa abet di sedekah ten lan sedekah ya betal fi kang goleki sapa abet dia kan sedekah goleki wajah wori ing ridane Allah taala ila kala kecuali dawuh sapa Allah yaumal kiamat ing dalam dina kiamat dawuh ngene abdi rojautani falan ukhkiraka. Ane iki ijazah teng jenengan nggih nak sedekah iku niati bahwa bukti kamu duwe arep-arep ning rahmate Allah lewat melakukan sesuatu sing dianjurkan Allah. Jadi iku sedekah mesti antaranya. Ya kula balen malih. Sedekah iku aja kowe niat nyuwun sewu wong fikir tak sedekah ya ben kelar mangan. Oke niat itu baik. Tapi kadang-kadang kumo luhur seakan-akan kamu yang mencukupi orang fikir itu. Padahal sing nyukupi manusa kabeh namung Allah Subhanahu anggap aja kena sedekah bukti kowe rojak arep-arep rahmate Allah lewat amal sing dianjurkan Allah. Mulane ketika ada orang sedekah dawuh pangeran begini, abdi te kawula ingsun ora jauta. Iku arep-arep abdi duh kawula ingsun. He kawulaku. Ketika kowe sedekah ora jauta arep-arep sira ni ingsun. Falan uhkiroka mongko ora bakal nyepelekno ingsun ka ing sira. Ini eling-eling dawuh Kanjeng Nabi Sudi. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah ngendikan dia, wahai hambaku, kamu sedekah tadi kan karena berharap rahmatku, maka kamu tidak akan saya sia-siakan. Pasti terkabul arep-arepem ning rahmatku. Itu mbek nyun sewu gerakan-gerakan LSM sing nyun sewu sing ndak pati Islami kan alasannya kan mencukupi orang miskin, menolong orang miskin.
Semua itu nyuwun saya udah ada kontrak ambil Allah Subhanahu wa taala. Kasusnya sosial, empati, yang didewa-dewakan itu sesuatu yang nggak nyebut Allah. Karena empati, karena sosial, karena kemanusiaan. Kita ini orang mukmin kalau melakukan baik ya karena Allah. Paham ya? Bukan karena kemanusiaan, memang karena Allah. Kalau karena kemanusiaan itu suwe-suwe mau, wah serata urusi ora kelar mangan. Terus akhirnya kita ada kumoluhur, ada mental Fir'auniyah, napa? Fir'auniyah. Yang benar ya seperti ini. Ketika seseorang sedekah dan nanti ketemu Allah, kata Allah gimana? Abdi raujautani falan uhkiroka. Kaulaku, kamu benar-benar berharap rahmat. Ketika seseorang sedekah kan ingin diampuni Allah atau ingin dunyane barokah atau barokah sedekah iso mlebu swarga, semua berharap ning Allah. Dan syaratnya Islam sing bener iku memang arep-arepe krana Allah. Jadi kena sedekah nang wong miskin ora usah arep-arep ngentas kemiskinan iku ben sing ngomong menteri, paham nggih? Nah kita kiai pokoke sedekah iku bentuk ridane Allah. Kiai kok melok-melok ngomong, kita sedekah biar ngentas kemiskinan. Itu menteri tenaga kerja atau menteri apa? Kowe ora usah melok ngomong ngono. Paham ya? Maksudnya menteri ya pantes sih ben ngomong ngono. Mergo ora oleh kamu. Pokoke wong Islam nak apik tetep kontrak pertama mergo Allah Subhanahu wa taala mlane abdi rojautani falan uhkiroka. Kowe sedekah ora mergo arep-arep tak ganjar. Ya saiki ora bakal tak sia-sia. Mergo agama iki segala kebaikan ngendikane Allah limangka nayarjuha wal yaumal akhir. Jadi kowe nglakoni sedekah nang miskin yo biar untuk ridane. Ojo niat ngentas kemiskinan, kowe sesuk kecewa. Tak rewangi ngene wong miskin tetep akeh. Leren-leren harus sesuai kan. Ngentas kemiskinan ning Indonesia gak kuat, wis mangan presiden biro. Apa tahu terentaskan? Ya tidak. Ya kadang ono rakyat sing tetep nyalahno presiden, malah keliru meneh. Senengane kok nyalahno. Ya ora usah ngono. Lah terus diapakno wis biasa wae mulai dhisik ono melarat itu ya baik-baik saja. Ya sudah kok niat golek ridane Allah. Justru niat ridane Allah iku ora bakal ngundat-ngundat, ora bakal mencibir, ora bakal putus asa. Mergo ridane Allah tidak terbatas. Tapi nak kowe niat nitas kemiskinan, kalau nyatanya tidak terentaskan, terus kabeh mbok lereni. Program yang tidak berhasil, ternyata tidak terentaskan. Malah karuan. Ya tapi nak pejabat ngapain? Kalau lah setuju, nak pejabat, nak kowe kan rapper ngomong. Kalau ngamal ya ngamal. Berdasar kita ngamal mergo yakin janjine Allah iku limangkana yarjuha wal yaumal akhir. Lagi abdi ukir. Dong kowe sedekah iku ora perkara arep rahmatku. Tidak akan saya sia-siakan. Amal kamu pasti saya terima kata Allah. Nah, di antara bentuk terimanya apa? Haram tu jasadaka alan nar. Kata Allah apa? Haram tu jasadaka alan nar. Karena tadi karena Allah. Coba kalau sedekah karena ngentas kemiskinan, kemudian karena tebaran politik tambah. Tapi ini enggak karena Allah. Makanya Allah ngendikan haram tu ngaramno ingsun. Jasadaka ing jasad sira alan nar, ngatasin rokok. Aku harus bilang ke neraka supaya tidak makan jasad kau. Haram rokok doyanku. Dan rokok nak diharamno ya terserah doyan. Rokok itu ya iso duwe pikiran. Misalnya di mono pangeran, haram ke mangan Zaid, dia enggak berani makan Zaid. Kalau kowe diharamno mangan celeng kan terus kamu enggak makan. Nah, sing repot kan ngene, bareng kowe liwat halal. Wah, semangat neraka. Karena neraka hanya makan yang halal. Jadi istilah pangeran ya haram tuh jasadaka alan neraka ini tak haramkan makan jasadmu. Artinya ora bakal mlebu napa? Neraka. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking endi wae pintu swarga sita karep sira. Dan kamu silahkan milih pintu surga yang mana. Milih sing parek ning ngarepmu wae, gak usah milih jajal sing ado. Engko kepleset ceblokne malah. Kok ngamal pas-pasan wae ada kok. Tak jajal pintu sing eko. Lah kira-kira antar pintu swarga kan waduh. Wong swarga iku gedhi. Waduh, ngamal pas. Terus nak kon ngono kan langsung mlebu ora usah. Lah pintune pundi mawon Gusti? Ana sing ning kono kan. Jajal. Kayak iso balik malah. Pokoknya langsung apa? Mlebu sing ning ngarepmu. Wadkhul lan mlebu sira min ayyi abwabil jannati saking diwae pira-pira pintu swarga sita karep sira. Rawang wonten hadis sapa Ibnu Al-Alim.